Mba'éichapa temimbo'ekuéra, mba'éichapa pene ko'ẽ? Ko ára ha'e lunes 14 de junio de 2021. Ñamba'apóta página 43-pe. Og̃uahẽmbáma ñande Ru ára, ya está llegando el día del padre. Por eso vamos a practicar una poesía, peteĩ ñe'ẽpoty. Van a escuchar bien y van a repetir en casa para ir practicando. Acá donde dice Che ru, y tenemos la imagen de papá con un niño. Che ru, mi papá. Rohayhu che ru. Ahechakuaa che ypýpe reime ha avy'ave. Che rayhu che ru. Ahechakuaa naiméi nendive ha nde che reka. Rohayhu che ru. Che rayhu che ru. Ajépa tuicha ñanemborayhu. Eso van a practicar. ¿Qué es lo que estamos diciendo? Rohayhu che ru es te amo papá. Sé ver que vos estás conmigo y soy feliz. Después acá, che rayhu che ru. Me amas papá. Ahechakuaa, puedo ver, naiméi nendive, si no estoy contigo, ha nde che reka, vos me buscás. Cuando no estoy contigo, vos me buscás. Sé que me amás. Rohayhu che ru, te amo papá, che rayhu che ru, me ama papá, me amás papá. Ajépa tuicha, verdad que es grande, ñane mborayhu, nuestro amor, mborayhu es amor. Habla de papá como yo le amo, soy feliz con él, como él me ama y sé que me busca, yo le amo, él me ama y es grande nuestro amor. Entonces ustedes van a practicar esta poesía. Vamos a repetir, che ru. Y ustedes repiten, che ru. Rohayhu che ru. Ahechakuaa che ypýpe reime ha avy'ave. Che rayhu che ru. Ahechakuaa naiméi nendive ha nde che reka. Rohayhu che ru. Che rayhu che ru. Ajépa tuicha ñane mborayhu. Practiquen y vamos a responder esto que dice acá. Ambohovái ayvúpe. Contesto oralmente. Oralmente van a responder ustedes. Mba'épa ahecha ta'angápe? ¿Qué es lo que vemos? Ustedes van a comentar qué ven en la imagen. Oĩ peteĩ ru. Acá está su hijo, un papá y su hijo. Mba'épa oñandu mitã? ¿Qué es lo que siente el niño? Oñandu mborayhu, siente amor. Ambohéra mitã ha ahai. Ustedes van a pensar un nombre para él. Yo, por ejemplo, puedo pensar que se llama Lito. Le voy a poner, puede ser Pepe. Ustedes pueden pensar, ¿cómo se llama? Ambohéra túva ha ahai. Le pongo un nombre al papá y voy a escribir. Ustedes le van a pensar, entonces yo pongo Pepe. Ha'e don Pepe hína, karai Pepe. Ha péicha ñamba'apóta. Van a practicar la poesía y responder esto con los nombres que creen que pueden ser.